Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum uquran, neɣ aɣrum n zzit, kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni neqqar-as aɣrum aquran. Ha-t-aya ass-agi, wen-id-sekneɣ amek i t-xeddmeɣ nekkini. Dagi ṭṭfeɣ-d awren alemmas-nni, la semoule moyenne. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Dagini kul yiwen amek i ixeddem lmelḥ. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ zzit n tzemmurt, neɣ ad txemmemt nnefṣ nnefṣ, neɣ ma ur tesɛimt ara tzemremt ad txemmemt zzit n ṣungu. Ha-t-ay dagi ad rwiɣ kullec. Nekkini xedmeɣ-as zzit n tzemmurt. Ha-t-ay ad terwimt irkelli zzit-nni akked wewren. Ha-t-ay, ad txedmemt akka d tabalut. Ma twalamt tabalut-nni ur teftiḥ ara, ur telli ara, ṣafi dayen, galɛum-as zzit. Dagi ad ṭṭfeɣ aman, ad ttruccuɣ s leɛqel, s leɛqel, dagini ur ilaq ara ad tɛerkemt, s iḍudan kan ara tergwimt. Ad s-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel aman, nniɣ-d s iḍudan. Mačči d aɛrik ara tɛerkemt, xaṭer ma ulac ad s-txemmemt leɣri, aɣrum-nkent ad d-yeffeɣ d aquran, yeqqur. Ha-t-ay dagini nniɣ-d s leɛqel, s leɛqel ad s-ternumt aman. Dagi ha-t-ay nekkini walaɣ galɛum-as. Ta ad t-id-jemɛeɣ akka akken tettwalim. D aclax ara tettclaxeɣ neɣ d agzam, nniɣ-d ur ilaq ara tɛerkemt. Lliɣ déjà rriɣ aḍajin ad yeḥmu. Ma tebdumt aɣrum-nkent, terremt aḍajin ad yeḥmu. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, kan akka sufella. Ha-t-ay xemmeɣ déjà ar lluḥ-agi, kkseɣ déjà ciṭuḥ usemsel, nekkni asemsel i s-neqqar. Awren-agi akka s-nernu sufella, neqqar-as asemsel. Ha-t-ay dagi ad truḥemt ad tebdumt i leryaf-nni qbel. Ad truḥemt ad tmeslemt s leɛqel, s leɛqel. Ad tebdumt i leryaf-nni. Ha-t-ay dagini l'astuce, surtout les débutantes. Anda akka i llan iceqqiqen-agi, ad s-txedmemt akkagini aman, i wakken ma ad tt-tḥemẓemt akka s udebbuz-nkent, ad tezmir kulli. Voilà, anda akka tceqqeq, ad tezmir kulli. Ha-t-ay, dagi en même temps ad tt-tessitimt s udebbuz-nkent. Ha-t-ay, ad tt-tessitimt, et en même temps ad tḥemẓemt s udebbuz-nkent. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-qelbeɣ, kif kif daɣenni ad ḥemẓeɣ s udebbuz, i wakken ad d-teffeɣ taḥnunt-nneɣ treyyec yernu ur telli ara, ur tesɛi ara iceqqiqen. Ha-t-ay. Nniɣ-d kul yiwen amek i ixeddem aɣrum. Nekkni deg Iɛeẓẓugen akka i t-nxeddem, ẓriɣ Larebɛa n At Yiraten akka i t-xeddmen. Aṭas i t-ixeddmen akkagi. Wiyaḍ nniḍen qqaren-as aɣrum n zzit, xaṭer imi yesɛa zzit. Ha-t-ay dagi ad qeɛdeɣ akk leryaf-nni. Ha-t-ay, nniɣ-d i wakken taḥnunt-nneɣ ad treyyec. Ha-t-ay. Voilà, ha-t-an anda ur tesɛi iceqqiqen, ur tesɛi. Ha-t-an dagi nniɣ-d aḍajin-inu yella yeḥma. Dagini ma ur tezmiremt ara, bḍumt-tt d tirbaɛtin, ad tt-id-tessewwemt d tirbaɛtin. Nekkini ḥemmleɣ ad tt-id-ssewweɣ akkagini d taḥnunt. Ha-t-ay. Mi tt-rriɣ akkagi, ad ɛeddiɣ ad tt-sseḥrurudeɣ, ad tt-sseḥrurudeɣ, alamma i tewwa akk, ẓriɣ tewwa swadda. Ad tt-id-qelbeɣ, ad tt-id-qelbeɣ ɣer lǧiha-nni nniḍen. Diɣ ad d-rnuɣ ad d-teww, ad tt-gezmeɣ daxel uḍajin. Ha-t-ay dagini tewwa, ad tt-id-kkseɣ ar sufella n lluḥ. Dagi ad tt-qelbeɣ. Ha-t-ay mazal txuṣṣ ciṭuḥ, ama ad s-nernu ma ad tt-negzem. Dagi ad sefḍeɣ aḍajin-nni, toujours ilaq ad tesfeḍemt, ad s-tekksemt asemsel-nni. Ad tt-rreɣ nniɣ-d ar lǧiha-nni nniḍen. Diɣen dagi ad tt-sseḥrurudeɣ alamma walaɣ dayen tewwa, ad ɛeddiɣ ad tt-bḍuɣ nniɣ daxel uḍajin. Nniɣ-d ma ur tezmiremt ad tessewwemt akkagi, uqbel ad tessewwemt, tgezmemt-tt d tirbaɛtin, tessewwemt-tt-id akka d tirbaɛtin. Akkagini ur s-ttaɛgazeɣ ara, ar kul dqiqa yettewwa-d. Yettewwa-d deg yiwet dqiqa, depuis lǧiha-nni, ad tt-qelbeɣ ɣer lǧiha-nni nniḍen, dayen tewwa-d. Akkagi ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ha-t-ay anda i d-yewwa d azeggaɣ, Allah ibarek. Yetteffeɣ-d am lgaṭu. Semḥewt-iyi ma sḍemɛeɣ-ken-in. Ha-t-ay. Dagini yewwa, atan nniɣ-d d azeggaɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-jerrdeɣ, ad s-kkseɣ irkelli akk asemsel-nni, irkelli izaden sufella, ad t-sefḍeɣ irkelli. Ha-t-ay, ma yeccaḍ-akent-id ciṭuḥ, jerrdemt-tt akka s lmus. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ d azeggaɣ. Akken i kan yeḥma, smiremt zzit uzemmur. Ur yi-d-qqaremt ara bezzaf n zzit, neɣ tagini d zzit n tzemmurt, telha i ṣṣeḥḥa akken teẓram. Ha-t-ay akken i kan ilaq yeḥma i wakken ad t-yessew. Ha-t-an aɣrum yeffeɣ-d am lgaṭu. Nniɣ-d semḥewt-iyi ma sḍemɛeɣ-ken-id. Ha-t-ay ad teččem s ifelfel d ṭumaṭic, neɣ nekkini ḥemmleɣ ad ččeɣ akkagini s yiɣi neɣ ikil. Tesseɣ-t daɣen i setteɣ-t s uyefki d lqahwa. Ha-t-ay. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-xedmeɣ ifelfel d ṭumaṭic, dagi ad t-id-cwiɣ kan ifelfel-agi d ṭumaṭic. La plupart, c'est le plat préféré akk n Leqbayel. Ifelfel d ṭumaṭic s weɣrum. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-cwiɣ akk akkagi. Neɣ ad t-id-xedmemt i lfur, kif kif. Ad terremt ifelfel d ṭumaṭic i lfur, ad t-id-cwimt di lfur. Nekkini ḥemmleɣ akkagini parce que yesɛa l'odeur-nni akkenni, ma d-cwimt akken ifelfel sufella lgaz, yesɛa lgu, kif kif ara. Ha-t-ay dagini ad t-qellbeɣ irkelli, mi walaɣ dayen yewwa, ad t-id-kkseɣ. Ha-t-an dagini ifelfel-nni yewwa, ad t-id-kkseɣ. Mi t-id-kkseɣ irkelli, swa s txemmemt le film-nni, bac ad d-tekkes directement taqcart-nni n sufella, neɣ ad terremt ar daxel tcekkart n plastik. Ha-t-ay tura dayen kkseɣ-d akk ifelfel-nni d ṭumaṭic, dagi ad sɛeddiɣ akkenni abali. Voilà, ad ssirdeɣ akk amkan-nni. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ akk, nniɣ-d ad d-ḥerṣeɣ anda akken i d-ssewweɣ. Ḥemmleɣ ad t-id-ssewweɣ dagini, ad t-refdeɣ lgaz-nni aberkan, refdeɣ-t d asawen. Ur t-ttḥazaɣ ara s waman, ur yettṣeddid ara. Ḥemmleɣ ad t-id-ssewweɣ akkagi uɣrum, akkagini berra, déjà irkelli akk rriḥa-nni irkelli akk ad tili berra. En plus, diɣen ma yeḥma lḥal, diɣen ur yeḥma ara uxxam. Akkagini mi i ssewweɣ kullec, ad t-id-ḥerṣeɣ irkelli, ad t-ṭṭfeɣ, ad t-id-ssirdeɣ akk akkagini s waman akka i tettwalim. Ad teqqim lḥala zeddiget. Ha-t-ay dagini aceqcer ifelfel-nni akked ṭumaṭic-nni i d-cwiɣ. Gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ. Ha-t-ay dagi rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ, zzit n tzemmurt. Le plat-agi nniɣ-d, la plupart d le plat préféré akk n Leqbayel. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ akk ad t-id-rwiɣ irkelli. Nniɣ-d leɛnaya-twen semḥewt-iyi, surtout aɣrum-nni aquran. Ha-t-ay acu setten medden deg unebdu, ifelfel, ṭumaṭic, aɣrum aquran. Ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.